For my mama, Aquabas Ronco, eba too much GH if it so. Nana ama owusia enemy dina dano training issues are a see ever or my mo ena mede esomo na hunim se Ghana ha de da bia ene emu ensema e Kenya ne ho ewo my munti se ensema sinko ade na hu behia so se meba mo amane nunti jibre na esem ewo ho na me ka ne sanom eye Kumawood actress awon fefo Emilia Bobe ebrebia etwem ensem bi epie ba bonten efa na warrior a wone openipa woda endpoint homeopathic clinic Dr. Edubuaten so na awore no ekogu ye na te se ho nsem be ye bebre e wo Ghana na busuafo anwo asem de Ghana for because dey nim se Emilia Bobe ide te se oba obre no ase na warrior mu te se bibi akoso wano yante de ba ye hu mfom so ye tia ne se awore no enya egu atese wo bia abubu ni ketemu ede afa ne kwan eso na no ena awore ni go ne eba abonti we na te se nsem fofo so Kenya ne ho nunu mu na te se kofo atase tre ensa edi akire Emilia Bobe na ankasa mu ni ko actress one no Kumawood movie ni bi Ellen White and go for Saturday woman Saturday so say wono na wote ekira wogu Emilia Bobe na warrior atase woji ni kunu Dr. Edubuaten efini sem esa pictures bi so a womo de back ya to mo de ba abonti ma Ghana for ye so ye ni etimi hu bi na when na te say ebre pay etwem afei na Ellen White waba abonti abai ni ho ano efa sa ensem na course no na waba abonti no wotire mu say Emilia Bobe ni kunu Dr. Edubuaten warrior na eguye woni mu hwe woni mu te say emu ntate nsem kra wontimi enka se ono onimu bi davida enye no pressa na wobi ena hia se a wo pe no edin boni nti wotua bloggers e forecast wo mum paint no black ewo media for wo mum paint no black ewo social media so se na be obi abe hu ni se we nipa boni ni na enukra poti e ka ho ene wa ma bonti ntema mekasa because sen ko fa bo ho pa no mo pe obone de o ba bonti be yi wa no krampa ma hwe na woni mu asem ni ejina so kra e de ubone nti wa ma ntema na ne reasons no ene sa nti Ghana for emfisa ensem yembo ntugu kra no Dr. Edubuaten ejuma pe ene woni no ayepen enu nko no ni no sponsor ni movie ebi enu pe ene te se ye nkita hudi a woni papa ni nya aside that no woni ni eni hwe bia eye biem na mr forsa asemwe ya wodi aba abonten de keka wonti maton sa e de afre mi anka mi nua ba na ekia sikapa so me boa me na ensemwe ye ni won komo nti ko bia agebre ensemo ho ye bedi won komo so Aquabas Ronco ebiem against kapa Bibia boko ani wa sha se wo sere ho fankwa chese mi hu wa na mame ene ya me de o de nwura nkomo no mi wi ya ba stage be kan sere against kapa ebra Emilia Bobe na wawe egu ye no kofo sha se etena mo nsa ewo Ellen White so wono ena waji Emilia Bobe kunu efini nsem Dr. Edubuaten na wo mu kasa na nya nsem kwa no mu komo de pictures ba bonti ana pictures wo tunu se one Ellen White we etu ana mo de wo nanti ebom sa ebre etwem nya over I think say 2017 wo na wa really good we see abriwe afei na Ellen White abeya no se enye no kre udwe wo se yo nana mama na makunya iso e dia chat too much etiefo ene ahwefo enyina se dane da mo so bokoso ehwe ye videos na mtimi mo comment eba na meba asem no eso no nana me onse obia wo ye na dia woni mbota ye ene dinti a wo ye sa okay obia wo reason a wo di etu nana mo ana say like dinti a wo di edi ni djuma wo di na nensem no all kan na chete wotimi hu say so or sen ko bantem ebebe kan ye krampo na kenya de se Ghana fo
anka wo mu ebetie ena ye nokra enso se wanya ate ade bone manya ate se nipa sumasi ebia wakoku obi na waba nyame na mekuye abra pictures a ekire moja wo wonsa na me wo beka se nyo na akuya wo so evidence be na wo di be prove se enye wo na wokuye enti that moment no eye den ya yakwa ko hu se moja wo wonsa ye de pictures aba ba kire na wo de wano keke ena ebe kan without evidence enya de se ebeti o enti wo ni reasons enti e bia na wo twen se bibia ma konko de din na afei no wonya akwanya na se wo betimi aba be kire mu a wa baba bechem timi woni se bra wonya de man ho se de be Ghana for ebe settle on allegations ayede egu ni so enyina no na time no so wono so babontin so obebe twetwe ni nsem a wa baba bechem ti cha wa che no ehu enhye da enye de ehia by asema wode ebe abontin sese no eno na Ghana for ebe concentrate on it eno na Ghana for ebe concentrate on it yen share your celebrities no actresses no omo barie se na sitie sade so obi a celebrity a me gina so de bi say obi a celebrity a dia na esum different was celebrity for our sing ordinary people our at the dia dem go foni edum our chisa yo nana ma wo busa asempa obi o ye celebrity ye say edom wo we o mani san de osun takrache okay and because of say wa bad limelight na say na you are talented in something all the time ye wo mo be pa downfall ena ye wo mo be pesa won so be kosro and no the moment ni pass me mpeni movie me mpene nyom to me mpe say de wo ye ne nyoma esi efa enti enie de bia me hwese meti bibi bone e wono ne menya te se wakum ntate akrampa metimi di ababa be ka se ene na asema ababa ntin ni pasumesi wakum obi afo be kwa eche hwan no kokun na ntate asem no menya kama onkofo bebre na be spread won konkotie at the corona esi no bo be spread se yesi ni pasumesi wakum yo okude won se mi de minimo yesi we wa yesi o ye den minimo enso na o spread oni ma de corona enso na wo ye because of celepan wo ye celebrity enti oni mo say wo say ni din anase ne ni din achi na wo ye bibi editia na ebekọ enti na ama eye celebrity no wo ma ware wo mu dwumadia wo mu di dan dodo na eni say won because omo pa bibi ayeden ama na si say de be obetimi aba abonti aba ka say oh say e kan say abaye woni suban say be men say ya na otie obo ma ana obey say de bia obu ni kuna na say no like all because of say wa ba limelight na so or wa doma chede bi o wo bibia e fetch no e man ye different from eye ne mfefo a woni wo mo enam Emilia Bob later me be say osase me say Emilia Bob na we re egu ye oni Dr. Edu Boateng homeopathic endpoint homeopathic doctor ni o ma we re ni gu ye ne ensem pin ne ba bonten ebi ka say wono ene wa fa ni kunu echi ene ni kunu ni akobo so ade say nu nti anam so ene ne entematete ebizu ka se ni kunu no so na eye nyama wo kire ansa na Ellen White dey kra be pim ena Emilia Bobe so enye ne first marriage so ene no na no ibetime na so aka se do se ye kika se ni suba nye no ye bi se kra no po bibi wo ho enti na ware ne ntime ngina na nana ma on say aware ene ye kan ne kwan ware na aware so bia ne emu ensema kwakwa se nyinsen obi wo ho no ma wonyema ene aduane bia no ne kon ne mfuturo pese ene nso o te cap an ne mfuturo na ebo na wo hia obi nsusu de ne entesutie ene obete picture obi nso wonyema ene aduane de obedie mo nso odi bi na kwa wo ye ne enti sa na aware etie aware mu nsem different ebetimi aba say na warrior first one egu ye all because of a misunderstanding bia ba ya na bibi o mante wo mo asi eye e na afa second one so e na akwa ye say ebetimi aba say like oba no esu ni ban bi wo ho no ma wo dan na di e wo aware mu odo say wo hu ne ho say wanyini ba sa nim di aye de kwa aware mu e bia na woni e na ebetimi so aba say de Ghana for no ebi keka bi okofa ni kunachi anase okofa na yirechi na sa ensensem no eba ye ntia ware de ye kase ye ka on yenya nwie okay if you are the interview do fa ho me do wan keke o ye mesi asem no so Emilia Bobe o jai ni kunu oni ni ntem etete ye pe e na o sha ase ogugu seku onipa ho ohu
suro nipa oye program bi class e wo eye show ana oni Ellen White so enamfo part so wo gom enti wo dey say bibi sa betimi asi say obi fanity because oja wa repe na dane na asem a wo ka anu ko roda dane show obetimi ba say bibi sa asi wo chi atese na danfo bi e fanity twa ne na ase anasa e twa na ase fane na de bi a so bu fini 17 na wo kasa sa na we fa Ellen White ni person won tsa man san say ono no oni mo hwe anama ebetimi aye no pa because on say yes ehunu bi penti e na bo aserewa oje ne background we yi nani ato nchen enam de wahunu enti no e na e ma no ye den e kasa e because wo bi enya ade ma ni ntia na nya de so betimi akasa okuku seku onipa wo yehu nipa na be ya ade ama na show ama wa use that proverb e de ama nipa enti no ikubi say ne yonko ne na fofo no ebi e na ye den esi nachi omko ye nsi eche hima e wo na ware echi ena ama enede na de pa bia ye den ahwere no nti ebi akwako ye asuade e de ama no nti na ode sa ne talk show ne bai se de be obema Ghana for ne ma young ones o mo kwa warem no wo nso ohunu ha wo mbesi atoto wo mo nyoma asi afa maybe sa asem wo Ellen White ne nsem a wo kan ye no wo se Emiliabo be ni kunu no ebra oni ni di nhemu ane ebra eye okohu papa no for sponsorship ewo ni film bi ana wo twa se wo ni obi wo adwuma mu na wo nkako no ye warefo na tese mu the same food ma mu ye adwuma wutimi efa na chi eko ni kunu ho ego bisa no sponsorship wo mu sa akonya da ho sa se wo wutimi ba o colleague fie ebe bisa ni kunu for sponsorship oh nana ma boni bia enim by like so we be koni kunu ho straight ne there somehow weird like at least so when like na yire no free when no etwasini nti nka betimi dia fa na yire so say oh ebia me pese ebia wukunu ye bibi say ye de ma me ana say oboa me wo kwan bi say eso nti ene eye wura enti enkomo emfa emma me but to the extent they say woni nipa ne ye free wo betimi dia fa no so na wo yi e de fan in China wo koni kunu wo straight am it could be like say now our other intention and ebiemo no so no it could be like say ebia no ni any other intention emom yina na no aye na adwen say wo be ye den wo kope like sponsorship keke enti no it could be two things it's either say no wa adwen foforo bi a waye na adwen say wo be ye ana say na hwe enta eche banka ne papa mu a dia wonim no a woni ni twasini no so twafa ne ho ekoni kunu aside ene no ekokọ ye deal ne de eno de ntwa ye it could be like say now our two agenda either say na wo adwempo bi se bia wo pekwan bi so kwa hye ho ana say sponsorship keke ena na wo ye de wo pe na wonim se bia ma libre ne yi wo ya afenti no ebetimi aba say bia like million ebe jealous no say bia wo koso ana say bi sa ni kunu bo na mo no tumpo che wo no enu nti na wo ye nti say enyem different mindset say bia wo kwa pe ba bia hye wo mo adwuma wo mo aware mu na sponsorship dia ene nkaboni bi ni but dia wo sanka wo ye ne say wo de fa oba no so sansa wo ne no ene di adwuma na wo de ko ni kunu too straight san na no che say there's a woni ni kunu obi bi nti na to ni ko ni straight na say den be say mu bi wo because so ni obi ni bibi ya na na yire na oni no wodwuma mu a wo ye den ka se minim ni ri nti ma mi nko ni kunu won ko hwe bibi bes me aba wo ana oh nana ma it could be say bia no or like o mehia da o makasada ebia o matwetwe nkomoda o fiti prekope na unni mobia o fiti prekopa because of say ye fa ne say ebe constituency a wutimi MP a wo honum wone na assemblyman o ba honum assemblyman na wunim no na because of say wunim assemblyman na nti wo fiti ya no akọ MP no ho o say me minimum assemblyman nti me ba wo e kapa bi da oh say minimum assemblyman last time who say assemblyman nam ha no ni MP ne nam oh na assemblyman any MP ne nam no me fine o ne say metimi akọ MP o na the assemblyman di nko oh me assemblyman ne na ma say ni na da pa ni assemblyman obetimi na asem atuja wo say wa dan for pa that means like and I make her say oh den ya
a wonim no woni na hia tena se akasada enu nti na ebia obenya sa akonya no aye na adwen se o se na Emilia Bobe any Ellen White no me na before nti o ye ne nam Ellen me kunu ni o wo hu introduction abem bibia introduction abem one na kasa obia Ethiopia introduce me chair na you don't know what happened behind the scene. Are you getting it? Very true. Say or introducing no at the nature no ka say like business bio and na me person me na e bia ni kune ka say sir and I have Abraham mention how would you know? You wouldn't know. Ain't no e bia enkomo because so enu nti na man dey take that opportunity say and ya ma me nkwa ne ho no me san say wa ka say enti no me so me nya dem me follow up na me hwe say betimi aboa me. So it could be two things in America. It's either so or agenda be and now say na just a sponsorship keke and I know but na can kwan so listen what the befa na ureno eso. Na ureno eso. Mami first of the comments ya Ghana phone be e dey abeto amocho madwen e dey afa semino ehom. Where if we Derek a champion saying I don't believe Ellen. She can do more than that. On Ellen di baku say or say Ellen no Ellen no ni me no do betima e dey things I grant you can there. Over any Marin Obin, eso dia wode about say wo ne wo nyankopon entem or say it's between you and the Lord ho tell that dream biomu so no Gershon so e dey need about say Emilia losing your man to another woman is not the end of your life. She will go on snatching and very soon she herself will face the same situation as her husband being snatched from her. Me the comments no ebesi aha say na Ellen Kasembi o ne nkomodi ni mo ka say do se picture na ba bon tire bi bo say ase no ne Dr. Edu Boatin na so mo da hostel bi aso mo chele o baby no there's no way I will know ebetimi age Emilia kunu efin nsem na no Oba o kase min ka say Ellen White ni paponi ni anasisa mama ntuma ne ensi bonin but dey le mo obi etimi akasa asem na pontin say me nji obi ade mfini sem e den do wo ko fa na ware no ko e den oni obi a den atwempna do oni obi atenada okay enti say wa ba pontin say there is no way say obeje Emilia ekunu fini sem ti mi bi say o say Emilia kunu after say we divorce Emilia nti say na wo ka say nti ode o mana kunya say onu tubeti baba na babom no na tra on di ntuma na say den na obate den na odrifa Elena some ka chat on say there's no way say obefa obeji obi ade na say obefa obi ade no chire say do say pictures about abontin a oni Dr. Duboatin omo chele as omo da omo nchen na say ibi ikosu no or no there's no way betimi age on see there's no way no ebeje Emilia kunu efin nsem anase bibi sample ebe ba so ewo muntem that means say because of the friendship between them wa fan the sini nuaba wa fan the sini bibi ente nya de say obetimi aye bibi a ebe hete eye ne yonko enti no so wakasa it could be true. It could be true. Then mama asoma make enhwe Ghana won ye kasa o. Ghana ye kasa o. Like ye betimi aba e bia video na wo hu ye say wo mo ete wo be kom kra na bia ye wo mo miensa. E na wo mo ti ho no mo have fun ne ehun ko ne ba e na e bia bibia kasa wo timi no obi e kasa wo hu no asere no aboro na asa wa pem no e na ye den a wo mo twitwa ye pictures no ebe capture bi ebi a wo mo miensa e kwanya ye be fo so ye be ye Emilia Bobe free ho no ama aka wo mo mienu na wo mo mienu nko aba beda ho na ye de aba betu emfonye social media wo mo be ena it could be say ebi ana oba no Emilia Bobe woni ho no ena sa incidents no esiye na say esiye oba eye Emilia Bobe ye ka say wono a wo ma bonten ememe kan say eye ne yonku asumesi ana wo benten ena agi ni kunu ana say wo mo no wo mu twatini na ena ye enti no ade ne de wunya ntie free afane afan enchen a wuntimi enye den enkonkludi awareja ye ba ye doctor wo ma bonten mekasa yi no pray Emilia so ma bonten mekasa yi
gu aye gu wono ne ho fin se wono na aba beje e na sesi akonya na ba se wo meme training se mu e na wa ba betrim wa try ne side awie. You can choose to believe, you can choose not to, unless say wo mu bienu no so aba bonti aba beka a wo mu de ne ye the same ma ene ne de no enko e na obetimi aka say e na ba ye o twantro. Are you getting it? Yedi yen komo no ebere yen Ghana phobic ka say emetinti we nya no na Ellen White wo yeden wo train den na ebetimi aba ne say sana ebeda abontin bibi sa ka so na ye dia wo nani dia wo nani ne ye de do wo ni so a na I don't know atata na kwan dia twa wo nti na wo ba abontin afi na wo yi no ho ano no sasem no twe wo say nana ma me de metimi aka ene say aware wo se wo koma ye mfa na mfonko aware ye mfa na mfonko de wo mo kan ebetimi aye no kre na se wo ware na wo na fofo enwura waware mu a ensensen bi say enya de say ebetumi apieda ebi betumi epieda na ebusuafo aha enene dey yedi yenkomo twetwe no ebesi adwentwe bia se wo additional bia peso wo fa enka wo so a ubetumi e de atudwa ewo too much the comment section honom ebiemu so no ubetumi a follow yen ewo ye IG page @magh_. Na me kan sano se wo pe eye face should ya me shey bi ewo ne dodo mu a ubetumi afre number yi eye 0247083815 meta abo number no esubiem 0247083815 na chese wa pe bi e de abo ho ban unte bra ye wo mu de normal times bra wo hia pa se obetimi enya ahobabo chese enyema eni wodi ahobabo no ehhehye ho se na be ya yare coronavirus no ebi entowo eni webusuafo enya yare da form enya atoro wo so wo mu oga na apa ebi koso pa nkofo yare bi ama bi afemu ahire wo mo enkwa eni nti ope bia no wa fa number na me bono kane no aha na bi